Niin. 3, 2, 1. Mutta mis nupu se oli? Juu rahvas, siin mängurk ja tere tulemas Tomsi Keiti. Me ei tee tavaliselt sellel introt. Tere! Ma olen jälle Aade Tanel ja see on minu 70 tolline televiisor. Tere tulemas siis, jah, alusta uuesti. Ei, et jah, see on siis Rocket League, see on esimene tomsikeid, kus me ei mängi League of Legends, et nii et, no ma loodan, see on, te mõista, lähme mängu. Mina. Kuidas nupud töötad? Lebo. Miks see pult on nii välja? Näed, easy, easy, jah. Ainult... Ei try harde. Sa ei tee, sa lihtsalt ei saa niisama teha sellist asja. Tundub nii mänik. Richard, rutsu! Oh, väga hea. Oh god. Sa lükkas mind, pagu! Oh, come on, täiesti hea. Okei, oota, ma üritan kütta. Oh, come on! No, Richu! Oh, come on! Ta... Lebo! Oh my god, sa ei tee Lebo! Vaata, sina paed ilge mööda, et ta lihtsalt... See on, ta läks kahjumeist lihtsalt. Oh god. Oh, see on nüüd. Nice! Voila! See mäng on meie mäng nüüd. Seda ma tunnen. Veres on tunnud, et see on meie mäng. Oh my god, milline lakker. Tal polnud üldse skilli. Ainult lakker. Nagu see oli tegelikult ka lakker. See oli siin aljaks enam. Või. Ma jään jälle, üritan taa poole jääda. Olen valmis su kütuks. Nope, never mind. See oli mõnus praegu. See oli pure skill ainult. Näe, vaata, tänu sellel, et ma mööda läksin, see oli kõik plaanid. Jaa. Okei. Tule. Oh god, ei, su juudi puts! Teda pida. Täitsa, jah. Kas sa teed neil? Kusi! Kõik on elus veel! Kõik on elus! Oh my god, see läks! Oh, what the fuck? Oh god. Se hyppää. Literally, mõnusasti. Miks me kõik mööda pane? Ma ei tea. Oh god. Lendas 200 peale keegi. Oh my god. Kus värav on? Oh, mõnus. Vaata seda. See läks ilusti. Ei tund päris. Päris ei tund. Aga tuleb veel. Veel on aega veel. Teil on aega veel. Oh! Jonar tundes! Lepo mõtlen. Easy, no. Teamwork at its finest. On easy win, üks neist on pro. Siis küll, jah. Väike ma jinxisin. Põi. Jälle. Jälle ma kärin ära. Noh. Ei. No näed! No ma räägin! Kärin ära. Lebo! Mul pole midagi vaja tehagi. Põhimõtteliselt. Ta on isegi DLC ostatud, milline tryhard. Oh, wow.
Oot. Yes. Juggling to the finest. Aios! Mis toimub? Ära pidi küsi! Oh my god, see on nii legendaarne praegu. Seda näeb ainult kaks korda elus. Jaa, ta pani mööda ja siis ta mingi... Siis on lüleli, vain üli väikse toksu, mida saaks mööda olen. Oh, lebo. Easy! Ma läksin, ma sain Iron Blue just Rocket Ray. Aitäh vaatamast!